gekogera chiombe chigocha ase enka yabo koba saft tori komanya esi chiarwa tori komanya amagwaire chibwate nkanyora ng'a baremi abange bakorenta chiombe bakombureni ng'a chiarwarire eri ngacha nkanyora ng'a yatwarire oborwaire bono nga omoyo ono ogakuna gwakerenge na ndio kogenderana epuruski mweyega nkagenda obisi nkaeresa bagire acha bagantebi ng'e egento ogokora igokorika rirube oni eri eyio egere tokorire ng'ombe ya amabere nkaoni eri eyio 30,000 ekagenda nkaenda nkarigia eng'ombe ya amabere korwa ase akoruku pureti mogakong'oneretie ng'ombe eyio iga are koruku Paulo Cheruiyot nimonyorete mpaka bono iga naende ekero nachiete oo igo nare kororokana omoke nonye chibesa nsabete takagerete ng'a ninchitware gekogere nare kororokana omoke sana lakini akanyora ng'a ninchibwate nkamotigera chibesa echio lakini agasiboka agantebi ng'a egento ogokora genda oganye ng'ombe ya ase akoruku Taracha rituko ria ichuma ichuma nkaboka ngaenda Taracha nkanyora eng'ombe eyio yane yachire korogoro yaikire kanyerenta nka abanto abange mbang'intete omoyo igo bare gokana ng'a ng'ombe chiagireti nchiri koba seita bakang'ita omoyo enchera gocha buna togonya gocha iga bagantebia ng'a chibesa echi gwatute na echinge kang'ana oboremo kwagorete lakini inche nkeye omoyo buna naika eng'ombe eyio buna yarenge eyemo iga nabo yachagete gosarara yachete egokamu ekabeka emori obwango obu ekabeka chimori chinyinge naoniri amabere naoniri naramoroche nkorerete egasi iga omochio yone in fact chiombe echi chiane chionsi pi igo chirwete ase eng'ombe eyemo ng'ombe tenanya kogora korwa nsiko igo chiombe chionsi pi Buno- echisararire na echisararire na eng'ombe eyemo eri naruseti pureti nere echinyorete iga naende echinde chinyinge naonire na chimoroche chiansomeirie abana nachi chiang'agacheire omochio oyo iga buna ore iga na eng'ombe ng'ombe kento nkeiyo orareng'ania mono eng'ombe kero okorigereria buya eng'ombe ebwate efaita ere nyinge egento egetang'ani megondo yane yonsi pi igere emeto buna intasimekera bwoyo goetera eng'ombe eye obwoyo bonkorusia iga igo nkobotransport naboira nore matiaka ase nkaremete naenda natobia emegondo nasimeka chindagera ororo okay obwoyo obo iga nkonia nde buna bono omonto aiche omosani one nabo akong'erwa mbiri namoe pickup eyamoira igo obwoyo bwone iga nkonia nde naende obwoyo obo ngotumeka nde bwankonyire ase atambe sana egento gia kabere amabere nyuma ntarakora obotugi obo iga nabwate obokong'u nabwate na oborwaire ase enka yane abana bare konya kondwarera rioka kera nare gosomba gochia nyagitari lakini buna eng'ombe yachete mochio oyo iga amabere agansa gotoka nyasaye gankonyete oborwaire obo bogasira etorarwara oborwaire bore na omokawaita iga rikuba lakini abana bane bagokina emebere ere mia tindi korora gose ngochandeka bare mono okay egento kende eng'ombe egonkonya na echibesa eng'ombe ko yabekire emori chiombe echi iga buna oroche chire iga nkoruchire amabere buya hano amabere nkontore amabere aya iga ekero twoniri nkobekera ntori chibesa amo twakanera abana school fees nkobekera ntori chibesa amo twagora nonya ekeginga buna bono nabo twabekera chibesa amo korwa ase amabere epickup nere mwaroransa tukagenda tukagora eng'ombe yatokonyire mono naende buna ndoche goikera iga naki ekogera nkonya kogesa buna nabataire nansirete eng'ombe eyemo ngacha chiombe ibere ngacha isato mpaka bono iga mbwate chiombe chinene 15 ibere na echimori nchiro igo tinda atwara kerengere ng'a gose chiang'isanire naende ning'enderete kogesa egere buna ndoche ng'a gento nkeiyo ndakore mono goetania obotugi bwe chiombe okay abanto babenefitire korwa ase nde nimbwate abanto bakoragera korwa ase enka yane iga goetera chiombe echi iga bagosomia chifamiri chia abana babo goetera chiombe echi iga okay buna nabatebia obwoyo nkonia nde obwoyo ngosimekera nde endagera igo tindochi gento kerenga kende gera ndusia ase obotugi bwa echiombe nkoranyora chire chieri bahati mbaya lakini bono eri ero tindi gotuga okoa moroche space mbwate tingwasa gotugana naende amang'ana echieri ekero nanyorire eri
igo nkorigia omoremi oria otagete gotuga eri namoera amabere wiki eyemo oira ere ochi gotuga tindi komogori besa chinde namoira okay inyo otagete ng'enderere komorendera igo tokoigwana twasaini contract mabere aria ekonyukera rituko aba okong'akana lakini egera okoena na busa tariko ekero yakorire wiki nkoena na busa nkoena na busa gekogera ise kobere esinde naende timbwati kere ng'aki ekonyetuga igo okonyora ng'a nkonyora asara ekogera ng'a emori eri naende etagete enywa amabere amange terikoeng'ana ritororo onye gotagete eri eki nchi kogokonya goikonyia amabere amange goetania emori ritororo igo bono iga erang'a asara inche imbuya ng'e omonto bosa anacha asara eri nare gochikonyora kabisa bono ebigwa kwana gari ng'a chombe echi chiagokonyire ase enchera ya amabere kero kende amabere ang'ana ng'aki ogokama ase rituko okay iga ekero chibekerete ndie chikorataboka chiabekera rimo nore 10 gose 8 nabo okonyora togosangereria amabere rita 150 korwa enkeye rituko buna bono iga naketake amabere tokorusia nabo are gati ya rita 80 mpaka rita 100 orocha amabere aya iga ase tokoira igo twakanirwe ebesa buna bono amabere rita igo togokorerwa siringi 50 igo ase nkoira ngwakanwa asande wiki asande omotienyi chibesa echi ekero nachinyoreire amo iga nabo okonyora chigo chisaine chiratokonye gose program ende tobwate chiatosupport yake iga market ya amabere ati ngothe gose neborete nero buna bono nimbwate enderi inche biekomonya nenkoira nde nachete ngakwana abanto aba ba Kenya Dairy Board bakanchakia edairy ari matongo nabo amabere aya ekero igete ng'a ntigareire nabo nkoira ase edairy yane lakini kaerete nashukuru ndire goikera isa chine kera bana baigori school kwanyora ng'a bono consumption ya amabere ekobanisha kwanyora amabere aya ntigareire sina bo nkoira ari matongo nao nakora igo nanya konyara osiende gose amabere asarikire gose ng'itero bono kero kende togokwanera amang'ana ya amabere kwanya gokora any value addition buna ari gwakwana chinsemo chiri chia ritoke okay buna tore iga ntosomire ntomanyete korosia yogati amabere aya igekera atigaire nabo tokorosia yogati lakini twaonire okari ekogera ntoranyora certificate ya Kenya Bureau of Standard lakini eki nakiekere machake edairy eye ntobwate ekerengereri kiogocha gotwara toenda ase KEBS eso to satisfy twanse korosia yogati chiaito chibekire omorio Kenya Bureau of Standard twa supply no supermarkets eki nakiekere nge tobwate gochimotu twari gotwara chiombe chinyinge ekero tutwara amabere amange tonyora amabere isaine ekero naini mabere tachi gotobora gochimotu twanse gokora packaging twapakia amabere twaoni twarosia yogurts na binto binde biri bikorwa ase amabere mpata bune binto bune asante sana bono igwete ng'a ekero obwate ekerenga na obwate amaroro ndoche ng'a kere egento egekwenda ng'anywe ase bono bono ekero naende togokwanera amabere naki ekero chiombe echi gwateba nabo orasange chianyore chimoria ng'e 8 10 ogocha gwakama na okoboko gose nobwate emashini okay maega ntwagakamire na magoko lakini ekero twagakamire na magoko nabwate challenge enene sana bakori basimba are kongoma mokori egasi agocha nkomoturainie egasi okobwate egasi kabisa orosa gokama ogenda lakini ngacha kanyoa ng'a tiga ngore emashini emashini eye iga yatokonyire mono chinsa chiri twagatumikire ase emashini bono echiaritiusi eng'ombe eyemo nabo tware gokama up to 15 minutes to 20 minutes lakini rero 5 to 7 minutes chiombe okorete naende ombwate emashini egokama chiombe ibere rimo na emashini eye nyasaye nankonyete ekabioka